Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. P. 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 Suna? Issittormiuaqqat aallartippaa. Pigo. Ja, Issittormiuaqqat aallartippoq. Unaana tuaviuvoq, oqaatsinik assigiinngitsunik allaqqavoq. Allaqqavoq. Attenzione. Attenzione. All right. Naluara taama taasarnera. Include componenti di piccole dimensione, rischio di soffocamento. Ja, tassa taamaakkami. Ja. Ilumut. Taamat. Achtung. Tyskisut. Achtung. Immaqa paarilluarlugu. Kajuara. Immaqa taama allaqqavoq. Aamma atualeraluarit. Ui. Nå, tassa ullumikkut Maali illit nassaarnikuuvutit videomik. Ja. Oqassaanga. Tassaana niviarsiara takugakku erinarsortoq. Oo, suna erinarsoraa? Arsarneri qittarinnera erinarsornikuusara. Oo. Erinarsoraa? Mikrofonilerluni nipittortartoq nammineq. Ja, pikkori erinagit erinarsullaqqissuataartoq. Nuannarivaatigunngooq. Oj. Issittormiuaqqanngooq isiginnaartarpai. Taava takusimagamiuk YouTubemi erinarsortunga arsarneri qittarinnerat atoriga. Taava mikrofonilerluni erinarsorsimagamiuk aamma YouTubekkut ikkullugu. Taava aperigakku Issittormiuaqqani takuteqqusaavara. Imaassimavoq, ja. Oj. Ilamininngua takussavarput. Oj, pissanganaq. Ila. Pikkorissimavoq taava. Ila. Ila. Taava erinarsoraa alanngaarlugu. Oj. Aamma ullumikkut aamma Kaju takusussaavarput nerisassiortoraasiit. Pissanganaq. Ullumikkummita suliussava ila? Suu. Tassa assigiinngitsunik massakkumut ila sanareerpoq. Soorlu uanga lasagnelioqatiginikuuara. Pizzalu. Uanga pannakaat. Aamma poolut. Poolut uffami. Puigoraluarpara. Kaju immaqa erinit. Massakkut immaqa nererujoorpai sanaani. Kisianni Kaju tassa takujumaarparput suliornersoq iggivitsinni. Taava aamma alianaalaarluta Ujukkut. Ujukkut. Ujukkut Uularilu takujumaarpagut. Ja. Kisianni massakkut siullermik taanna niviarsiarannguaq takulaassavarput. Takulaassavarput. Qaa. Ja. Qaamappa. Tusarneri. Qittariinnaru. Qamuuna. Ilalerma. Imunera. Oqilisillugu. Takuara. Arsarneri qittarinneri satunniusaa. Pingaartitaa saaffigalugu. Minguissuseq ujartoq. Qamuuna. Qivialaarmi. Kusanassuseq ilunnittoq. Qujunneri. Ilupiamma ummatimma tamarma erligisaa. Misigisaa. Minguitsoq. Arsarneri qittarinneri satunniusaa. Arsarneri qittarinneri satunniusaa. Arsarneri qittarinneri satunniusaa. Wow, pikkorik. Ila, inequnaq. Ila. Aamma Kajuara imaappoq. Inequnaq. Imaappoq. Nå, pikkorik, pattaaterujussuarniartigu. Juhu. Taannaana erinarsunngillit ila atornikuusat. Ja. Tassanilu Marius Petrussen taalliortuuvoq. Oo. Guitarertorisartagara. Aa. Ja. Sumiillutit atorakku? Imaattoq Paskuutimiilluta atornikuugatsigu toqqaannartumik immiussaq. Aa. Tassanilu YouTubemi aamma takuneqarsinnaavoq cafémiittugut. Taava uanga, Jaaku Sørensen aammalu Marius Petrussen. Taakkua guitarerput Jaaku Sørensen erinarsoqataalluni. Aa. Nuannersuarluni. Taava sunaaffa niviarsiarannguaq aamma atussamaara. Oo. Nuanneq, pikkorik. Ila pikkorik. Ila. Immaqa ilittuullu erinarsortalissuarluni. Immaqa ila erinarsortalissaaq angisuunngoruni. Ilimanarpoq aamma meeqqat. Meeqqallu isiginnaartut. Imaat, qanormaa. Erinarsorneq, nipilersornerluunniit nuannarigaat. Ila. Suu. Aamma massakkut pinnguaqarpoq guitari, trummit, tumerparpaartoq taakku. Assigiinngitsullu pinnguat. Taava mikrofonit. Sorpassuit. Ila. Ullutsinni. Illuunut qanoruna taama erinagissinikuuit? Meeraallunga meeqqat erinarsuutai, erinarsortarnikuugatsigit børnehavemi, meeqqaniittarallarama aamma nivissakkut tusarnaartarnikuuakka. Aamma aneeraangama tuluttut erinarsortuusaartarnikuuvunga. Sumi tamaani. Qanoq soorlu erinarsortuusaartarnikuuvoq? Aasuulli. Taava tamakku aamma iluaqutaasarsimassappat? Ja, immaqa ataataga nipilersukkanik tusarnaarujoorluni nuannarisaramiuk. Ilaquttakka nipilersornermik nuannarisaqaramik ilaquttanneersimassaaq. Taava aamma takunikuuakka uanga imaattortut qanormaa sungiusartartut. Aap. Erinartik sungiusarlugu. Taakkumita qanoq iliortarpat? Imaattoq uanga arfineq-pingasunik ukioqarlunga musikkolemiittarnikuuvunga. Erinarsornermik ilinniarfik, imaluunniit nipilersornermik ilinniarfik. Imaattoq. Taava meerarpassuit allat peqatigalugit erinarsoqatigisarnikuuakka alliartorninni aamma suli. Taava erinarsorneq nuannariuaannarnikuuara. Oi. Soqutigigaanni. Aamma sorpassuusinnaapput. Ilai eqaarsaarneq soqutigisarpaat, ilai arsarneq, ilai guitarerneq, tumerparpaarneq, sorpassuit ilinniarneqarsinnaapput. Ila. Ila. Illimmi? Tassa uanga assammi arsarneq. Isikkami arsarneq. Ujakkaartarnikuuvunga aamma. Meeraallutilli? Meeraallunga. Meeraallunga ujakkaartarnikuuvunga. Taava kisianni assammi arsarneq aallunnerpaanikuuara. Ukiut 20 assammi arsartarnikuuvunga. Aamma sinnilaarlunga, ukiut 20 sinnilaarlunga. Kisianni arlaannik taamatut sammisarluni nuannersoq ila. Ila. Nå, imaattoq aamma takusaqarfigilaartussaavarput. Kaju. Kaju. Kaju takulaassavarput suliarnersoq. Qa. Halai. Tassa ullumikkut Kajulu marluulluta ammalortuaqqanik sananeqarpunga kokositalinnik. Ii, taamaaliorluta. Taava akussagut aajuku piareersarnikuuagut. Tassa issiingassat. Taavalu kokossit uaniipput. Flormelissi, kakaavi, taavalu punneq. Punneq aqitsunngortinnikuuarput uninngatillugu nillitaartitsivimmi anillatsillugu. Tassa taakku akorisussaavaat. Illit misilinnikuuigit imaattoq ammalortuaqqat kokositallit? Aa, mikisuaraallutilli. Aa, Kaju pikkorik. Uu. Ila juullilernerani uku ima sananeqartaraluarput. Kisianni uagut illiigatsigit, mamarunartikkatsigit ila. Taava tassa uunga skålimut akussaakkuissuakka. Issiingassat kuivakka. Illit kuiniarpiuk una? Flormelissit iluanut. Ja. Sådan. Aamma kakaavi. Kakaavi iluanut. So. Taava punnerli una. Simaalilaartak aqitsuinnanngorsimagami. Sådan. Taava tassa akulerutiinnassapput, uanga assannik imaattuinnassuakka. Ila. Taava. Massakkullu tassa takutilaassavara qanoq ammalorsassanerlugit. Kaju nalunngilaanngooq qanoq ammalorsaasartut aaqqatileqqaalaarlunga. Tassa iluarnerusarami aaqqateqarluni taava assakka ipertissanngillat. Ilis tigusiguma. Imaanngitsupiartumik. Taava taanna ammalorsassuara. Uummaa Kaju, taakku Kaju ammalorsaareersimavoq. Suukkaaq. Oj. Aammami ila mikisuullutilli illit nalunnginnakkit qanoq ammalorsaasarnersoq. Kajupajuk pikkorik. Kisianni una ila ammalorsariarlugu. Ammalorsariarlugu. Aana. Ammalortunngorpoq. Isikkoqaluni. Taava uunga kuukussimut. Kuiguni. Aaliorlugu, aaliorlugu, aaliorlugu. Kuukussilerluarlugu. Kuukus. Aana. Taava iliginngi. Taava sinneri tassa ammalorsarujuinnassapput. Meeraallunga taamaattunik uanga ammalorsaasarnikuuvunga. Anaanaga ilaagalugu ammalorsaaqatigalugu taavalu najama. Ija. Meeraalluta. Taava uku piareerutsigit tamakkerutsigu køleskabimi ikiumaarput. Imaluunniit ingerlaannaq nerusukkaluarpigit? Aa, Kajuliaas. Aammami ingerlaannaq nerineqarsinnaapput. Kaju mamarunarnermut. Aa. Taava remouladelertarpigit? Aa, ilaatigut. Aa. Aammami ila aamma mamartorujuugami soqaratik. Sådan. Ingerlaannarmi nererusukkitsigit. Tungusilassuugut. Ja. Skål. Skål. Ila mama. Imaallaat ilissi aamma takuarsi qanoq ukuninnga sanasoqarsinnaasoq, ammalortuaqqat, kuukussilallit, siunissartulli. Ila. Meeqqat takoqqissuugut. Bye. Tassa Kajulu. Taakku ammalorsakkat kuukussilerlugit. Mamartut. Taakku uanga juullip nalaani sungiusimanerugaluarpakka. Ja. Kisianni ila aamma qavunngulluunniit sananeqarsinnaasarput. Aamma mamaramik. Ja. Ila. Kajumi amerlavallaartunik nerinnginniassasoq aamma naarluleqineq ila. Ila. Amerlavallaartunik neriniaruni. Suu. Illimmi Kajuarillit naarlulertarpit nerivallaarlutit? Aa. Ila aamma nerivallaarluni naarlulertoqarsinnaasarami. Ila. Imaappoq. Ima taamaalluta Kaju aperiumaarparput. Ima remouladetorpallaarluni naarlulernikuunersoq. Uu, ila aperisinnaavarput. Imaassinnaasoq taamaannikuusoq. Ila. Imaluunniit nanuugami allarsuaq taamaalinikuunngitsoq. Nanummita ila allarsuit naarluttarnerlutik. Ja. Kisianni soorlu Kaju nererujussuarsinnaasarpoq. Annertoorujussuarmik neripallalluni sukkaannaq. Soorluma pannakaalioratta. Ja. Pannakaalioratta. Pannakaaliorassi. Ingerlaannaq nunguppai. Aamma kaagi. Lagkagiliorattama inuuissiortussaassutit. Ja. Kaju qivialeriallarakku nungussimavoq. Kajupajuk. Kisianni tassani naarlugunanngilaq eqqaamasakka malillugu. Kisianni immaqa taamarsuaq kaagisoraluaruma naarlulilaassagigaluarpoq. Ila. Uanga aamma. Kisianni tassa laktosefri ajorngivikkami. Ila. Tassa kajuliaasaq. Illit taamaattut ammalorsakkat aamma mamarivigit? Aa, jee. Immaqa imatut. Taava nillataartitsivimmiinnikut, nillataartut, qaqillugit, nerillugit, uanga mamarisara taamaalillunga. Massakkullu alianaalaarluta. Ujukkut Uuleriallu takusaqarfigilaassavagut. Taa, katersortoqarpa? Naa, taamaattoqanngilaq. Aju, aallartissa. Hallo, suna paaserusuppiuk? Uulerimmik ateqarpunga, isumaluttorlu Inga tassa Uju. Isumaluinngikkaluarpunga Uulerik. Kiisa isumalutsilerpara. Aa? Ileqqupalaaq, tassanngaannaq pisuuleritaarpinga. Aallartita, suna paaserusuppiuk, vitamiini nassuiaatigissavara. Massakkut aallartilluta. Torrak. Massakkut takutinatsinniik vitamina anillattarpoq. Una sukaartumik niaqoraqarluni angalaartoq ilisaqaasiuk. Taavalu qaqortumik angisuumik timeqarpoq. Qiviui aamma siggoqarpoq sukaartuaqqanik niaquanilu sutuinerpaappaluttoq. Siumuutimullu aalasinnaasoq taanna taaneqartarpoq taskiaraq. Suu, tassa. Naa, taamaappoq. Uuleriak. Ilaannilu taanna taskiaraq innaannartarpoq ilumoortumik. Taavalu sigullulaaruni aamma sigulloqqilaaruni ilumoortumik vitaminaavarannguaq itianiik anillattarpoq. Suu, ullumi qujanaq tassa vitamina. Uuleriak, kiinnaanngunarsilerputit. Asuli issiarujoorlutit meerannguit taamatut vitamin qanittuunersoq qulattuussinnaanngilatit. Ujuup vitamin sunaanersoq torrallassava? Tsi, qaami tusaalaartigu, John. Imatut. Aap, qilammut qiviarnikuuit? Aap, qilammut qivialaarniarit. Taava qaqortut angisuut. Massakkorpiaq taaguutaa puigorpakka. Kisianni taakku sumi tamaaniinngikkaangata. Qanormaanna, taanna taasarpaat, taanna sungaartorsuaq. Tassani taanna vitamina. Kukkulluinnarputit Ujuut, taanna oqaluuserisat vitaminiunngivippoq. Massakkut Uuleriup vitamina torrallariaraluaqqissavaa. Angakkut atsakkullu qiviarnikuuvigit? Anaana ataataluunniit. Tassa ammalulaartumik anillangasortaqarput. Timaasa qeqqani. Uku ataatungaanni qanormaatillit. Taakku takisuut nunamut ingerlaartut, taaguutaat aamma taakku puigorpakka. Kisianni tassani qeqqarpiani ammalulaartumik anillangasoqallattaasarput. Aamma meqqoqarsinnaavoq tassa vitamina. Uani maluginiagaqalaarpunga, siullerpaarpaat meqqortumik oqaluttuarpalupputit Uuleriak. Pissanganaq. Naamik, oqaluuserisarsi vitaminiunngilaq. Vitaminit nerisassaniittarput iisartagaasinnaallunilu. Vitamina pisariaqartitatsinnik pilersueqqittarpoq. Pissinnermi, qitinnermi, nuannisarnermi tassa vitamina. Aa, taava ajunngissagaanni qitittariaqarpat? Aa, qitittarpat. Suu, qitittarput. Aa, Uuleriak, taava qitittassaaq. Suu, qitittariaqassappunngooq piumasaarsuk. Isumaqat, Uuleriak, ilumut piumasaarsut. Ullumi qujanaq. Ila taakkuliaasi. Ilumut taakku. Vitamini. Uanga isumaqarlunga allaqqammat kukkukuuginna imaattoq titartartikka. Ja. Sunaaffa manni. Sunaaffa manni piniaraa. Kisianni soorlu aamma nerisagut, nerisagut vitamineqartarput. Ila. Suu. Taamatut aamma eqqarsarnarami vitamini suminngaanneersimassava? Vitamini nerisassaninngaanneerpoq. Taava assigiinngitsorpassuarni. Eqqulaarpaat. Ja. Oqaannaraanni. Ja. Kisianni meqqoq. Inuit meqqui. Ja. Kisianni immaqa nalunngilara uanga ila naasuuteqartarama. Aa. Taava nutsat katagarnikut vitamiinitaqaramik. Aa. Taava naasunut ilineqarsinnaapput nutsat katannikut. Taakku vitamiinitaqaramik naasut pisariaqartissinnaasaannik. Taava nutsat. Oo. Ja. Sunaaffa. Suu. Taamaammat aamma eqqulaarpaat, meqqut aamma vitamiinitaqaramik. Soorlu aamma seqineq ilanngukkaat. Ja. Aamma seqinermiit soorlu D-vitamiini. Suu. Pisarparput aamma. Silami qinngorfiutilluta seqinermi D-vitamiinimik pisinnaasarpugut. Ilaa. Suu. Eqqungajaavittaqattaarpaa kisianni vitamiini sunarpiaq. Ija, ila. Pineraat taanna. Taamaallaat suminngaanneerneq immaqa. Qulaalaarpaat. Ila. Suu. Kisianni eqquilaartukasiuk. Ila. Taakkupajuit. Nå, kisianni Issittormiuaqqat naanialissaami. Kajuaraq, meeqqat paapaajarniakkit. Takoqqissuugut. Bye. Bye.